Eh. Hei, rancak. Hei. Kok kaki ko? Kaki. Bukan kayu. Tapi ka jadi garin. Tu ka duduak yo. Yo banyak sadakah. Karajo lah. Nyapu-nyapu, ngapel, gai. Ah. Puaso. Latiah. Monco. Nah, dulu Monco pareman gadang. Iyo. Kini lah jadi garin. Tukang sapu. Kini Monco karajo Monco. Harus rajin karajo siko Monco. Bia dapek sadakah. Ah, banyak urang maanta babuko. Oh, pitih si Utak Bandaro ko. Ha. Ambo dulu mabuak sagalo. Ha. Kini sadar. Ih, indak namuah mabuak ambo lai doh. Tu. Tobat. Tobat. Kecek se lah, dari rumah lah kanai usia. Aku tingga di surau kini lai. Banyak lo gaya tobat lo gai. Lah samo nasib awak rumah. Ha? Jadi Bandaro kanai usia lo. Eh, lah tabek awak. Ya. Yo. Oh. Sakik palo ko ah. Nyaman lalok di musala ko. Ya. Tanang. Eh, rajin-rajin karajo manyapu, nak duduak ka duduak je lah. Ado urang maanta sadakah lah, Cok, eh. Aduh, aduh. Eh, Bandaro. Tunggu dulu. Hah? Bandaro. Tunggu. Ma kotak amalnyo, Bandaro? Tak ado di dalam tu, ha. Ma tak, eh? Masih kuat? Kuat, Pak. Kok Bandaro lo, doh, kamu salah. Kok urang kamu gadang mah, eh, kalau kakak. Eh, kotak amal ma nyo, Bandaro? Ah, di dalam ndak ado doh. Ambo ka baimpak bagai ko, ah. Oh, Ri. Kan mari lai ma nyo? Beko masuak ko. Baa ndak tahu Bandaro di ma latak e lah. Oh, bocok dah urusan anu mah. Ah. Antu dah motor. Ah. Indak buliah macam tu, Bandaro. Manuduah den se mah. Wah, den se baru tibo ko ah. Biaso, kotak amal tu ado dalam tu mah. Kalau masuak bocok dak ado lai. Kan Ucok ambiak tu. Ah, baa ko Bandaro, ndak ado nan mangaku, ndak ado nan tahu doh. Bang Ucok indak lo doh, Bandaro indak lo doh. Tu sia lo kalau ndak garin nan maambiak dek Bandaro? Bola lah ilang ko mah. Ndak ado lai ko doh, ndak. Oi, oi, oi. Pitih amal, pitih amal. Pitih amal, pitih amal, oi. Bukan infak, bisa lo ilang yang salah, eh. Ka garin, Pak. Ka garin, ka garin. Ucok, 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 pariso di dalam tu, kotak amal tu. Ko dituduah urang ko. Nyo usia ka ma ka tingga ko lai. Ah, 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 ah. Ayo lo mah. Ah, Bandaro. Cok, cok, caliak. Ka dalam lu. Kolak sarabi, bubua itam, onde-onde. Ya, ko yo pantas ko. Beko babuko wak jo teh es, jo cincau. Eh, ko lamak-lamak modelnyo. Palai ibadah yo, seruk. Palai ibadah. Oi. Deh, dari masajik yo. Alun, ari jam 3. Eh. Kian pabukolan. Badek kain. Ah, tu. Ha. Lai pandai buek ko. Buek ko lah. Wih, yo lamak mah. Ndak ado kah lai doh. Dari ma tadi ko? Ayo, itulah, Mi. Mi, ado dari musala tadi, nak. Jadi, dia kan nampak tadi tu. Dia caliak ka dalam, ka lakang, ka sampiang. Ndak ado kotak tu doh, infak tu doh, Mi. Baa kah lai kah? Oh, kotak infak di musola? Iyo. Ilang? Lah, indak nampak lai doh? Ndak ado. Inyo di suduik itu, di suduik itu se taruih tu ari. Ndak ado manjak-anjak doh. Ka lakang, ka muko, ka sampiang lah den cari. Itulah den kecekan dulu. Katiko Bandaro jo Ucok malamar jadi garin musola tu, ado tujuan tu. Preman gadang disuruah jadi garin, ditarimo jadi garin. Ndak paralu tu doh, ndak benar tu doh. Itulah pastinyo baduo kanyo karajo samo tu. Dikumpuanyo pitih beko, nyo bio banyak beko. Ah, tu nyo pai lah tu mah. Ah, beko kecek se, ma nyo Bandaro jo Ucok. Nyo lah ilang. Ka dipangan lai. Kau lah, Mimi. Yo muncuang ko tu sembarang se nak. Lah jaleh bulan puaso kini. Hah? Manggosip. Awak alun tantu kajelasannyo lai doh, Mi. Jan caitu bana, batal lai puaso ko, Mi. Puaso den mah ini. Tapi kau nan mancarito tadi, kotak infak di musola tu ndak ado. Tantu iyo den kecek, sia nan maambiak kalau ndak inyo nan baduo tu. Mi, aden ndak ado manuduah doh, Mi, aden kan batanyo. Yo, kama kotak infak tu? Bukan manggunjang urang. Ah, tu apo jawab? Ah, jawab garin-garin Itu maleh mangecek jo si Mimi ko lah. Indak, kecek garin tu ka kau, ah. Kecek garin tu ka kau tadi. Kecek ndak tahu doh. Ah, itu ndak tahu. Urang maliang kalau mangaku, main ni panuah tansi lah toko ndak. Den kecek ko sado urang, lai ado rumah urang di situ. Oh, dia bagibah karajo den malapas ndak salah den doh. Tapi kenyataan, ado dari dulu kan indak setuju maso inyo dari garin tu. Sia kalau nan narimo-narimo. Asal tibonyo di kampuang ko, sado lah ilang. Eh, tau kau. Jo tau talua ayam mak dah ilang dek kau lu mah. Balabian bana lo si Mimi ko. Indak. Adin kan batanyo ka kau, Mami. Mano tahu ado solusinyo kan? Jalan kaluanyo baa? Hah? Kok di ma latak kotak amal tu? Kok ka ditanyo ka pangurus tu baa? Baa solusi? Bukan manuduah urang model itu. Dek ko puaso, Mami, ah. Batal puaso. Jalan kalua kau tanyo. Jalan kalua kini ko, pai awak baduo mananyo ka urang. Oi, kotak masajik ilang, eh, kotak musola ilang. Ah, itu ilang. Sia lai kalau ndak, cek ko preman tu insaf. Ma ado preman insaf, kecek ko filem ko. Alah, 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 ni, alah, alah, alah. Kini ko awak cari solusinyo, kalau awak turuik pangurus baa? Ah, nah, guno pangurus tu kalau turuik. Alah, pasti urang baduo tu maambiak mah. Bekonyo bagi duo. Tak tahu kau sia inyo. Ado nan tahu dari ketek-ketek dah bakawan inyo lai mah. Deh, alah, Mami, ah, dari tadi tu manuduh-nuduh urang se karajo. Alah, kau nan mangecek an. Kau nan mangecek tu ado lo nan kau salahan. Ndak paralu kau sampai-sampai ka den kamari lah doh. Eh lah, kau lah. Den iyo, den kecek ka urang. Maso piti musola ilang, apo musola ilang, pasti urang baduo tu. Kecek. Ah, baa ladang bagalemak sajo, Mak. Dak tantu uli mudiak tu, Mak. Tu mah lagak dari rumah ndak tangguang doh. Ha. Bakecek urang rumah. Ha, taruihlah. Ah, tungkuih nasi tek tu. Ha. Pagi-pagi tu. Ha. Tu, aia gulo, ha, aia putiah lah cukuik. Ya. Tibo di lua 100 meter jaraknyo, batuka pangana, ka lapau bapelokan. Ha. Iyo ka libuik paraknyo. Ba baputa pangana ambo dek. Ha, mangko ambo takah itu tu dek, dek parak ko lah salasai tu mah. Ka salai tu barumpuik tu. Ha, jadi ambo bakecek-kecek tadi, batukuih nasi, cukuik itu tu, ambo sagan pulang tangah ari tu. Ha, itu nasi yo nah. Kok parak ambo akhir katuan. Ha, gak salai tu barumpuik tu. Ha, yo kini baitu tu lah, parak Pak RT abih, Pak RT parak ambo abih, ambo abih lo. Jan cara kerja takah itu yo. Weh, Pak RT. Ha. Ada tempat. Bantuak urang barandai baduo, manga kini. Ah, masalah. Masalah iko. Dah buka nah langkah tu. Iyo ha, bantuak urang barandai baduo dari tadi. Ah, nan bakecekan. Ari bulan puaso. Kan itulah panah. Canggu awak kan nyo cukia. Hah? Ha. Canggu awak nyo cukia. Iyo, bah, nak danga nak tampan nak. Ambo bakecek-kecek tadi, ambo macam, hanyo kecek parak ambo balaku tempat. Ah. Ha. Alah, kalau babaliak, dari parak mato manyo kecek tu, parak sabanyak itu tu lah. Abang galunda, ambo abih ari ambo di lapau keceknyo. Jadi, parak Pak RT, ya, labiah tahu lo inyo parak Pak RT dari Pak RT lai. Ayo kan itu dah. Itu dah tampan. Apa, apa, apa? Inyo kan tiarik ajo mah, ko mah. Ai, di? Tu tantu nak ambo dah, Pak, lakunyo jaleh dah ambo. Iyo, tapi giko lah. Urusan parak tu mangalo harus batangka. Abihan se parak masing-masing. Ah, awak ko dapek jalah carito parak. Di bulan puaso ko, baa caronyo awak maramian surau tu musala awak. Itu carito ko dapek. Assalamualaikum sadonyo onde. Bakumpua sado pangurus satu, pangurus duo, wakaf-wakaf. Onde, pusiang kapalo den. Pusiang sabana pusiang. Lai tantu dek Pak Pangurus, kajadian nan tarjadi di daerah awak ko, nan di musola tu. Kami baru tibo macam cara-cara, elok-elok ciek-ciek mangecek tu. Paneh, paneh tu den, paneh. Dek gara-gara Pak Pangurus ko malamar, manarimo lamaran garin-garin kacundang tu. Eh, tahu lo. Oi, ko Pak RT. Awak kapatang masarakat, duo pareman insaf wak tarimo jadi garin. Ah, tu. Kan rancak tu. Rancak. Ah, masalah, ya. Rancak kecekmu tampan. Rancak. Kamu kan ndak tahu sia inyo dasar-dasar dulu tu. Kan barasiah musala dinyo mah. Barasiah manyapu, barasiah sado alah, nyo lap sado, nyo barasiah-barasiah jo kotak infak lah barasiah kini. Asai lah, kama barasiah kotak infak tu. Habis kotak infak, ndak ado lai. Tadi si Eni bacarito, aden ko mamasuak no infak mi, kotak infak ndak ado lai doh. Bayangkanlah, itulah batarimo juo pareman insaf. Celengan rumah, musala. Celengan musala raib, barasiah sado alah. Kotak infak musala. Kotak infak habis. Kotak wakaf. Itulah. Ha, pareman insaf mano tarimo? Ciek, duo, pangurus. Indak itu cak ambo dulu. Ambo indak satuju inyo ditarimo lamarannyo jadi garin doh. Banyak garin-garin nan lain lai. Iko, hede, ko sudah ko, bata puaso den, bata. Eh, sabar, sabar, sabar kalu, sabar kalu. Baa ko, Pak RT. Ha. Baa carito kini ko. Indak nyo baitu, Mami. Ah. Kini ko kan bulan puaso. Ha. Tanangan Mak Apo Emi tu dulu. Ha. Tanyo ka, siasat ka kami dulu. Ah, nan labiah baiknyo, kito panggia garin tu kamari. Kito sasek. Baa go, kama pai umpak musala. Ha, itu nak, eh. Ha, ndak masalah. Ndak paralu bapanggia. Lah jaleh inyo. Tampan lu kawan jo inyo dari ketek. Nyo preman dulu. Kalau preman tu dari awal sampai ka ujuang-ujuang preman, indak ka barubah doh. Ado lo preman insaf. Emang film ko? Ni, iyo, preman insaf di film, ndak di siko latak doh. Ni ibarat apo, Mi, ko bakaruik di, ibarat kito mamuntah banang ko, Mami. Ha. Ko bakaruik di ujuang jalan, cari pangka. Kito cari pangka dulu. Kito bawo nyo kamari dulu. Ndak paralu nyo bawo doh. Pasti nyo maambiak. Ambo banci, ndak setuju gitu lo. Informasi nan Mimi sampaian ko kami lah paham, ah. Kotak musala ilang. Iyo. Ya. Sia lai. Manuruik si Yeni. Iyo. Ah, kecek Yeni tu ka Mimi. Kotak musala ilang. Bandaro nan maambiak, mamaliak nyo. Ucok nan maambiak nyo. Ndak ado nyo ngecek bandaro jo Ucok nan maambiak. Sia jo lai kecek ambo nyo, sia jo lai. Itu. Oh, iyo. Ini tu mah. Jadi sabagai pangurus, apak-apak pangurus musola namonyo. Tantu harus tahu, ilang awak apo samo, awak berangan inyo, awak usia inyo, awak pecat nyo, awak kaluaan SK pecat nyo lai. SK lo. Tahu apo. Lek, ko nan sampai nan sabananyo kau, ah. Lah. Masalah kotak amal di musala tu, itu wewenang Malintang, laki kau. Ah, inyo sabagai bendahara musala, inyo nan manjago, inyo nan mangawasi. Ah, harus kau tanyo ka Malintang tu, iyo ilang kotak amal tu ko indak? Ndak kau tuduah urang lain mamaliang tu. Onde, Malintang lo di bapo di siko. Kok iyo ilang, Malintang lo ka mangganti. Onde, nak talok deh doh. Patuik pitih bali baju rayo, pangganti isi musola lo. Nan bakarajo ndak ambo doh. Nan bakarajo garin nomor 2 tu, laki ambo lah karajo. Indak kakah ko doh. Indak kakah ko doh. Ndak ka jadi ambo barayo ko doh. Hei, hei, iya. Kau danga. Kecek, biar kecek, kecek. Kau danga kecek dulu. Kotak amal di musala tu, nan mangawasi, nan batanggung jawab, itu ndak garin nan baduo tu doh. Nan mangatur tu Malintang, karano inyo bendahara musala, laki dek kau. Lah, kau tanyolah, kau tanyo Malintang. Alun lai. Atau manga kau bunuh urang? Indak mungkin lah uda ambo nan kawan ka mancilok doh. Ambo tahu, kok mancilok nampak lah dek ambo nyo di rumah ambo. Omi kok kotak musola, indak bantuak itu doh. Laki ambo kepercayaan di kampuang, laki ambo urang elok, indak mungkin laki ambo nan mancilok doh. Pasti urang nan baduo tu. Jan mancerepet weh ini doh. Mancerepet. Mancerepet panjang ini. Mancerepet. Ayo. Nah, kini ko bagi kecek tadi, sasiak ka Malintang ko dulu. Inyo sabagai kepengurusan keuangan lo di situ. Iya. Adi sasiak dulu. Jan silang malam tuduah tu, ini ndak baik wakatu itu tuduh menuduh tu. Kau mancerepet sae. Beko. Yo, baa ambo ndak ka mancerepetnyo. Nan ilang itu, kini laki apo tambah duo masalah ambo. Tadi lai urang garin tu, kini Malintang lo nan pangurus onde. Iyo, aku ketua musala tu. Ah, batua tu. Panggia Malintang tu, wak tanggung jawab. Tu panggia Malintang tu. Aku ketua musala, wak. Aku nan nasi awak dulu, mi ndak buliah wak ketua. Ah, ado sampai ka kau, ah. Supayo kau tu batambah utak kau saketek. Ah, banak kau ndak perlu batambah, utak kau perlu batambah saketek. Babayo muncuang, Ampan. Kok banak tu tambah utak tu? Emang salamo utak ado? Awak bakawan dari ketek, Ampan. Jan bulan puaso ko lah bacakak awak, Ampan. Dek gara-gara pitih musola ko, Ampan. Belalah garin tu. Belalah preman insaf tu. Ndak mau kasih den giko, bia den ngecek. Lah. Ngecek utak awak. Kalau ado masalah, wak talungkuik, wak talantangan, wak pikia elok-elok, wak cari sabab musabab, mungkin kotak amal tu disimpan dek laki kau Malintang, atau mungkin juo hilang dimaliang urang. Kalau iyo hilang dimaliang urang, kana ndak harus lo langsuang manuduah doh. Nah, batanyo lo ka Malintang dulu. Oh, bitu, Tampan. Iya. Jadi ditalungkuik, ditalantangan, indak Tampan nak manungkuik lantang mak ambo doh, Malintang lah. Masa iyo Tampan lo nungkuik lantang ambo? Oh, ari lah bakso Tampan, ndak talungkuik ka lantang, carito dek Tampan. Ah, jadi kok iyo ilang, Malintang lo ka mangganti. Pak RT, ado ndak ka mangecek inyo? Itulah mangalah, carito mak. Yo. Kini iko lah, Pak RT. Ya. Sampaian salah ka Malintang lah. Wak carilah Malintang. Bialah Malintang mangalah. Usah laki mah. Yo. Kok ilang beko, kok iyo sabana ilang, kok maliang nan mancilok, kok urang tu mancilok. Jan bawa-bawa Malintang. Kok ndak kaluan laki ambo dari pangurus bendahara-bendahara tu. Nan ka mangganti-ganti, ndak ado situ. Pitih untuak bali baju rayo, pitih untuak bali kue rayo. Untuak mangganti iko lo, ado-ado se karajo ko mah. Eh, panek dah ko mah. Sampai kini alun juo pulang dari jam bara ko lah dek pai. Manga ko lah, tantu tu dek siang Malintang ko. Mungkin lah gacar tu. lai, apo uda-uda lai? Uda, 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 apo, apo, uda, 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 caliak uda, uda. Kacau kini ko uda, kacau uda. Indak ka barayo ambo dek gara-gara itu. Kotak amal musola ilang dah. Ha. Uda tarimo je lah garin-garin preman lah, insaf lah, insaf sudah. Kini buktinyo apo? Ilang kotak musola. Sudah tu uda bendahara, uda ka mangganti. Ambo indak adi barayo. Onde mati lah ambo dek gara musola ko. Ndak, ndak, deh, ndak lah. Ambo pun tako lah balego pagai samo Pak RT, samo Pak RW, samo pengurus. Ah. Dek ulah muncuang kau tu ka Pak RT, ka pengurus. Ambo nyari pengurus santa ko. Ado liek kau tu? Ha, kan ndak batanyo doh. Batanyolah ka ambo tu lo. Da, di ma latak kotak amal da? Ndak tobuak dek ambo doh. Sabab uda bendahara sinan. Beko lai ndak ka manyandang lama angek uda. Ha, hari ka rayo da beko. Masalah-masalah kotak amal tu, kan ndak pandai batanyo doh. Dia kan muncuang kan untuak makan sajo, ndak untuak batanyo ka dah. Eh, dah, iyo ka batal jo puaso ko mah. Muncuang ambo untuak makan, tio untuak makan, muncuang untuak kana muko. Untuak batanyo, bagai untuak batanyo. Ndak ambo nan mancaliak kotak tu ilang doh dah. Yeni mangecek ka ambo bahwa inyo ka bainfak, sementara kotak ndak ado doh. Ilang dah sia lai, sucok baba tu mah. Iyo tanyolah ka ambo lo, ka laki kau, kau tanyo buat laki kau bendahara sinan. Atu ba, manyo, manyo. Ambo suruahan kotak ko, kotak amal tu. Ah, batanyo ka ambo. Itu kan nak ngangak-ngangak doh. Kau sabuik je urang tu deh. Uda suruahan kotak tu. Yo. Uda ilang doh. Tapi apo lo guno uda suruahan? Eleh urang ka baramal, urang ka bainfak, uda alun tibo deh doh. Iyo seuzon urangnyo. Ndak lah jaleh. Ambo salah tu. Lah jaleh dek kau. Nah, mangko uda suruahan kotak amal tu, suruahan ndak pakai CCTV doh. Ndak pakai pengaman doh. Itu mangko uda suruahan. Sabab uda beko agak talambek pulang. Itu mangko uda suruahan, uda amanan kotak tu. Bali nak jan tumbuah lo suuzon prasangka buruk. Ah, tumbuah tu kini ya. Alah tumbuah prasangka buruk dek kau. Payah puaso kau je bagi kanyo. Kau pakecek urang tadi. Tak ado telo urang dek kau doh. Untuak si Ucok jo Bandaro tu nah. Namo jadi garin musala ko. Ah, kalau indak cintang parenang musala, untuak usul tingga nah. Sia ka mabian relawan se nyo tu nyo. Ndak ado bagaji nyo tu doh. Nak jan panjang masalah ko, karano lah kau lah tadorong mangecekan si Ucok tu maambiak, Bandaro tu maambiak. Ah, kini minta maaf lah ka inyo. Jaleh-jaleh kau salah tu mah. Ini kotak amal tu ambo amanah mah. Ini kau tu. Apo nan minta maaf ka inyo lai? Oh, salah itu. Oh, ndak bagaji yo doh? Ya. Oh. Ambo lo minta maaf. Minta maaf lo uda. Dah kaum laki-laki, mungkin lo ambo minta maaf lo. Ambo ko pai lai. Ambo ka bali kolak. Kolak ambo tagadai tadi dek gara itu. Oh, di Pasar Baru tu ancak-ancak ah. Dia nak kalamak dek kau tu mah. Kau buek panyakik, ambo jadi ubek. Kau buek masalah, ambo manyalasaian.